Bocor bae pada kuning batu. Seger tuh buat di mulut. Petik ah. Wah, kalau matang ini. Petik sadadanya. Wah, udah cukup nih. Buat makan. Ah, ini gue taruh baju aja dah. Gue kandet. Alhamdulillah, lumayan nih dapet. Lumayan. Orang beranak makan buah cerme. Enaknya rame-rame. Bujuk dah. Gua kan sendiri. Enak juga nih. Coba lagi. Kok begini ya? Gua kalau buang di sini bisa jebol nih. Bisa belepetan nih. Kok gue belepetan, ntar gue belepetan. Ah, nggak beres nih. Aduh. Gue nyari jamban lu dah. Buduk. Siapa naruh sini sini? Gue nyari jamban dulu dah. Dah. Ujung nih. Kambing gua mana ya? Pulang tuh kambing. Bikin pusing aja deh. Bujuk. Apa perut gua sakit nih? Gak bisa berabe dah. Ntar lengket lagi celana gua. Duh, jamban mana ya? Mana lu buru-buru? Itu mau jamban. Mau ke jamban ke bawah ya? Lewat gua tadi mana? Lu situ. Ngomong dong lu. Emang lu RT? Lu ngomong dulu. Dikit lagi nih. Buruan, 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 buruan. Buruan, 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 buruan. Ini kita gua kehabisan. Biar gua kerjain lu. Udah air gua dikejar tumpah semua. Tuh, minum tuh air gua jadi berak.